Кыр ҳаибарбылгьеит, кыр ҳаибаргәаҟит, хаԥыцлаҵәҟьа исыцҳар смуӡеит. Сыззымдыруаз дарбан Гәдоуҭеи Аҟәеи, аӡә иасҭахьаз бзиарак сыхьӡеит. Амҵәыжәҩақәа имамызт умҳәозар, дԥыруан, ажәҩан далан апоет иажәеинраалақәа икалам ианыҵихуаз аамҭазы. Мышкы иадамхаргьы Анатоли Лагәлаа цәаҳәак аԥымҵакәа иусқәа дрылагомызт, аҩыга ԥсшьаха аиҭомызт. Изааиуаз ажәа ақьаад ахь аиагара дахыццакуан. Игәы арҟәандон иара игәаҵантә еихышәшәа иаауаз ацәаҳәақәа аԥхьаҩцәа ихала ианрызнеигоз. Урҭ рнапеинҟьабжьқәа иарҳәон ԥсабарала Анцәа илаиҵаз, иалихыз амҩа иара ишитәҵәҟьаз. Аха аԥсҭазаара гәымбылџьбара аҵыхәанӡа анагӡара инамҭеит. Апоет аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагаразы иаауан знык иадамхаргьы аԥсшәа зеиҳәахьаз иажәа хракы, игәалаҟазаара бзиа ихырххьаз. Иажәеинраалақәа реиҳарак зызкыз абиԥара еиҵбыра инадыркны ауаажәларра Аԥсны анапхгара рҿынӡа зегьы рҭынха дук еиԥш ашәҭқәа ргәыҵакны апоет абзиараз ҳәа иарҳәон. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларра, апоет иҭаацәа рҿаԥхьа ихырхон. Анатоли Лагәлаа дпоет дуӡӡан. Иара аҟазараҿгьы, аԥсҭазаараҿгьы, даҽакала иуҳәозар, дыжәлартәын. Ажәлар бзиа дырбон, ажәлар дырзааигәан. Цәгьа-бзиак ахьҳамаз, иара дахьҳадымгылаз, иара ҳахьимырԥшӡаз ҭыԥ ыҟаӡамызт, абаа ду еиԥш ҳиқәгәыӷуан. Аҟазарагьы, ауаҩрагьы еиҟараны ицныҟәигеит. Иԥсҭазаара ԥшӡаны имҩаԥигеит, илашаны. Апоезиаҿгьы иара цәаҩалагь ԥсабаралагьы даҽакала дысзааигәан. Анатоли Лагәлаа алаф аҿгьы алафҳәашьа дақәшәон. Иахьаҭахыз инармчны иахьҳәатәызгьы убригьы иԥшӡаны ишахәҭоу аҳәашьа дақәшәон. Аҟанҷ ҳаҩызоуп, хыхь ҳанхало бырфын ҳԥоит. Уахь изымхәнаган иххалаз иԥсы кабоит. Уи иԥсы ишьац аагаган, қәаны иаулоит. Мап анакәха, иԥсы шабар ҟалоит. Абас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа, ари ԥсра-ӡра рықәӡам. Ари аниҩыз усҟан зынӡа дқәыԥшӡан. 18 шықәса анихыҵуазгьы ифилософиатә дунеихәаԥшра, аҵаулара, иуаҩра, иҳаракыра, ибзиабара ажәлар рахь имаз, ибызшәахьы, икультурахь имаз, иааигәа иҟаз рахь абзиабара еиҭаҳәашьа амаӡам. Аҭаацәа ԥшӡагьы аԥызҵаз, аҩызарагь ныҟәызгаз, ауаҩрагь шьҭызхыз, зыжәлар рылаӷырӡ иаԥсахаз, зыжәлар ашәахә иаԥсахаз иоуп. Зегь рыла ҳзықәгәыӷуаз аӡә иакәын абас еиԥш дыҟан. Иара иҟазшьала дшыҟаз, иуаҩра, иныҟәигоз аԥсуара, иахьатәи алахьеиқәра амш азы аҵыхәтәантәи имҩахь данынаскьааго иубарҭоуп, иааиуа, згәы иалсны имҩахыҵуа шәҩыла иахьыҟоу. Зқьҩыла сҳәаргьы, иашахоит, избан акәзар, убриаҟара ҳажәлар ргәы далсит. Ус баша адунеи иқәыз иакәӡамызт, ашәҟәы зыҩуеит ҳәа мацара. Иара ус дыҟан, еснагь ажәлар изызкызаалакгьы, цәгьароума, бзиароума, рыгәҭаҟьара ҳәа дгылазар акәын. Ԥсабарала ус дыҟан. Уигьы ибаҩхатәра аганқәа ируакуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анатоли Лагәлаа иара знык иадамзаргьы иахьцәажәаз, уаанӡа дыззымдыркәа дыздырыз, даҽазнык дызбандаз ҳәа абас агәаанагара роуан, избан акәзар, иара ус дыҟан, ҟазшьала, аиҳабацәа рҿоума, иқәлацәа рҿоума, аиҵбацәа роума, ҿыц аҩра иалагоз алитературахь зшьаҿа еихызгоз роума, убас дырзыҟан, дасу инаалашьа дақәшәон. Анатоли Лагәлаа 10 шықәсала напхгара зиҭоз алитературатә журнал «Алашара» уахгьы-ҽынгьы дазхәыцуан. Уи аредакциахь иара аусура ҳәа акәӡамызт дышнеиуаз, аԥсуа литература иаҳҭынраны дахәаԥшуан, аҽа ганкахьала ажәа злаицааиуаз ала ԥсыршьагас иман. Иара уи амаҵ азиуан 2004 шықәса инаркны, лашараҵас аԥсуа жәлар ирызкаԥхаз ажурнал ааԥсарак ҟамҵакәа амаҵ иуан аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа. Убриаҟара дызҿыз аус бзиа ибон. Дахьыҟазаалакгьы ажурнал ахьӡ акәын иҿакыз. Ажурнал аҿы аусура хада инаваргыланы, акыр шықәса имҩаԥигон арадио, ателехәаԥшреи рҿы алитературатә дырраҭарақәа «Абырлаш», «Ажәа амч». Аԥсны акультуреи ауаажәларратә ԥсҭазаара аӡәы ҳәа нарылукаартә далахәын. Иара убасгьы иҩымҭақәа иҭаганы ирнылахьеит Аҟәеи Москвеи еиуеиԥшым альманахқәеи агазеҭқәеи. Ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихын. Ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Редакторк иаҳасабалагьы ипрофессионалтә ҩаӡара уамакала иҳаракын. Еснагь дыԥшаауан, арҿиаратә процесс дагәылаҳаланы даман, иҿыцу гәаанагарак уара иузцәырҵны идугаларгьы, наҟ дагәҭасуамызт, инарҵауланы иҭҵааны, ишәеизаны амҩа иқәиҵон. Зҩымҭақәа зманы аредакциахь имҩахыҵуаз дарбанызаалак, дышәҟәыҩҩума, дҵарауаҩума, дыстудентума, знымзар-зны дхьагәгәа ишьҭахьҟа дықәимҵацызт, ирҿиаратә џьалыҵ акьыԥхь иахибаауамызт. Лымкаала игәцаракны иман ҿыц аҩра иалагаз аҿарацәа. Рҩымҭа хәыҷқәа ашәра рыгны ибаргьы, ргәы ҭнагоит, алитература мхуршҭа аанрыжьрым ҳәа ажурнал адаҟьақәа ирааирбуан. Ҷлоу ақыҭан ииз Анатоли Лагәлаа ашкол даналга дҭалоит Аԥсуа университет афилологиатә факультет. Аха ахԥатәи акурс ахь даниас аамҭазы Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь диаргоит арҿиаразы, аҭагылазаашьа изаԥҵаразы. Аха шықәсык ааҵуаны игәамбзиара иахҟьаны Аԥсныҟа дгьежьуеит, аҭыԥан аҳәынҭқарратә университет аҿы иҵара иациҵаразы. Ажәеинраалақәа рыҩра далагахьан ашкол данҭазгьы, усҟан иҭыҵуаз ажурналқәеи агазеҭқәеи рыгәҭаны иажәеинраалақәа рнылон. 20 инареиҳаны ажәеинраалақәеи аповестқәеи еидызкыло ашәҟәқәа дравторуп. Арҿиара инаваргыланы арадио, ателехәаԥшреи рҿы алитературатә дырраҭарақәа мҩаԥигон, 10 шықәсала амилаҭтә литература дазааԥсон. Аӡәы игәы ихәыр ҳәа дшәон. Убри азыҳәа, исыздырам, аиаша азыҳәа, иахьа Анатол Лагәлаа ажурнал «Алашара» аҟны аус ахьиуаз аума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿоума, иара зеиԥш, сара избахьан, издыруан Урыстәылантәи иаауаз ашәҟәыҩҩцәа Пицунда реиқәшәараҿ, иара ицыз ачеиџьыка, аԥхара, абри есқьынагьы ателефон иасны ҳанцәажәоз, ихьӡ рҳәон Анатол Лагәлаа ҳасалам ирҭ ҳәа. Аиаша ҳҳәап, абри иара илазоуп, уи сыӡбахә рҳәандаз, сыхьӡ рҳәандаз, шәҟәык ҭрыжьындаз ҳәа акәӡамызт, иара иныҟәигоз аԥсуара акәын. Аԥсуа шәҟәҩыра аҿы имӷьо канылт хәра дук, баҩха абжьы иҽанеибиҭоз. Ирымҳәои аԥсуаа, аныхаԥааҩ дҟауҵозар, хәыҷык даныцқьахалак, иқәрахь даннеилак, иҟәышра иаҳа анкылара анамоу, иҿара иацу аццакра акәымкәа ҳәа. Убыс еиԥш днеихьан, убыс аҽынкылара иман иаҳа. Уанҿу ухаҿы имааиуа, уззымхәыцуа ацәаҳәақәа, аҟазшьақәа иман, иаҳа-иаҳа дҳаракхон. Иқәнагамызт, зегь ҳгәы ҭишьааит, иашазы. Апоет Анатоли Лагәлаа ак есымша ҿыцк дазнеиуан, дызлагаз аус аҵыхәтәанынӡа инаигӡон. Алаф иҿан, зегь рзы даартын. Апоезиа бзиа ибон, ицқьоу, иҳараку бзиабарала дазыҟан. Иара ицәаҳәақәа ирыҵоуп идунеихәаԥшра, апародиа ажанр ибзианы ицааиуан, ихаҿакы аицыԥхьаӡа иаразнак икалам шьҭыхны ақьаад ахь ииаигон. Иҟазшьа зынӡа ҽакала иҟан, абна шәаԥхьа иқәгылоу исахьаҿ убоит. Уа усшәа дыԥшуеит иара, сыԥсит ҳәа шәҳәама, са сымԥсӡеит, шәызжьеит ҳәа иҳәазшәоуп дышухәаԥшуа. Убыс дыҟан, егьа гәала имазаргьы, акымзарак уирбаӡомызт абри уара угәалак умазар уи имбар ауӡомызт, иааухигон. Сара хәыҷык сгәалаҟазаара сгәабзиара иахҟьама, ҽакума, сгәы анаакаҳалак, ателефон сизасуан, иара усгьы знызаҵәык иҟамлеит сыԥсҭазаараҿы Толик ателефон сизасны ишьҭимхуа. Иаашьҭихуан, убри ҩба ажәа уеиҳәон, ҩба аҳәу уеиҳәон, убри ала иаразнак угәы шьҭихуан, ани ухаԥаны иҟаз угәалаҟазаара зегьы ухыганы игон, иашаҵәҟьаны убас даҟан иара. Апоет, апублицист, ажурнал «Алашара» ҭызгаз Анатоли Ианкәа-иԥа аҿиара аус аҟны еиԥш аҭаацәараҿгьы аԥсыуак диҵахомызт, фҩык амоҭацәа драбдуун. Иара изы урҭ амалқәа зегьы рмалын, игәы рыладуун. Иареи сареи қыҭак ҳаицатәын, ҳхәыҷы аахыс ҳаибадыруан, ҳаиҩызцәан, ҳагәҭыхақәак акәын. Ус иҟалеит, Анатоли раԥхьаӡа Ҷлоу аимаратәи алагарҭатә школ ахь ишьаҿа анеихига, раԥхьаӡатәи рҵаҩыс имаз сара саб арҵаҩы, ааӡаҩ Ҷыҷыкәа Нестор-иԥа Лагәуа иакәын. Уи аԥышәа змаз рҵаҩык иаҳасаб ала дгәеиҭахьан заа Анатоли заԥхьа акрызлыҵран иҟаз аӡә шиакәыз, илшоз ала агәцаракрагьы игьирхомызт. Анаҩс ашықәсқәа анца, Анатоли иҩымҭақәа ҭыҵуа ианалага, саб уи амҵәыжәҩақәа инаҭон. Аԥсра аныҟалалак, зны иуаҳауеит, зны иуаҳауам, аха Анатоли иԥсра Аԥсны ахи аҵыхәеи абжьара ираҳартә иҟалеит. Зегьы зықьҩыла имҩахыҵит. Имҩахыҵит, избанзар, Анатоли иажәа ргәалашәоит. Иргәалашәоит убас, аԥсышәала данцәажәоз, угәы иҭнымҵәоз ажәа, амч аҭан, ахаара аҭан, ииҳәоз аиҭаҳәашьа ауаҩы игәаҵанӡа инеиртә иахьиҳәоз аҟнытә. Иара уажәраанӡа ирҳәоз, иара дызлауреатыз, кымкәа-ҩбамкәа уи ашьҭахь илиршаз маҷым, убарҭқәа зегьы ирыбзоуроуп иахьа нас инымҵәаӡо аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьазго ажәлар лаӷырӡыла изымҩахыҵыз. Аԥсуаа ирҳәоит, уи дмыԥсӡеит, идунеи иԥсахит ҳәа. Ҳара иацаҳҵар ҳалшоит апоет Анатоли Лагәлаа иԥсы ҭоуп, иҩымҭақәа ирыԥхьо ыҟанаҵы. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.